Xon. Salom, salom do'stlar, millatimiz ko'rsatib, nozanonlar bilan. Qori Said Kamol. Qori Said. Viloyat Kunduz viloyat, qalaysizlar? Qori Said Kamol. Muhtaram Qori Said Muhammad Ibrohimning do'sti, andivoli. Qori Said Kamol kelibdir. Shundoq bir yaxshi jamol kelibdir. Yor do'stlari bilan bu to'ya hol-bahol, hol-bahol kelibdir. Munosib jashn arusi Qori Ibrohim Salmonning kecha to'y munosabati. Voy nomi Xudo, uchib kulishdi, shundoq bir purjalol kelibdir. Bu to'ya xush-u xushhol kelibdir. Uyalib chodir burab, men fikridan xeyli bemajol kelibdir. Mashalloh, az imom sohib, Hoji Sohib Muhammad. Emi omadini xeyli xush omad. Hoji Sohib Muhammad imom sohibdan. Janobi muhtaram Qori Sohib Muhammad Ibrohim Salmon. Sizning jashn arusingizni tiz yurakdan muborakcha, muborak bo'lsin va Xudovand muborak etsin aytyapti. Tashakkur. Kun bugun duruxshona bo'lur Qalayzal o'lkasi. Kun bugun duruxshona bo'lur Qalayzal o'lkasi. To'y bayramlari har kuni Aqtepajon o'lkasi. Bir-biri qadrdon Aqtepa Qalayzal javonlari. Bir-birine qadrdon Aqtepa-u Qalayzal javonlari. Yazdi qutlab Muhibullo Nazariy do'stisi. Jahoni sipos Muhibullo Nazariydan qutlama she'r. Qutlama she'r, iftixoriy she'r. So'ylama she'r. Bitibdir, bir dunyo minnatdor Muhibullo Nazariy. Ojizu bu tarahhum, hech kimga bermasin ozori. Muhibullo Nazariy. Tarafi muhtaram Qori Said Muhammad Ibrohim Salmon, shohi imshabimon, 500 afg'oni shod bari Viloyatxon ravon. Tashakkur. Shohi mo shohona hast. Shohi mo shohona hast. In xushi ba xotiri jashni arusi bahona ast. Du maydon masofi ham shudan, i du tim masofi ham shudan. Bibinin in bozi, bozi mardona ast. Az tarafi Habibulloh jon Niyozi ki bar fe'lan muqimi kishvari Turkiya hast va hamchunon barodari shohi azizi mo muhtaram Qori sohib Muhammad Ibrohim mebosha, 100 dollar amrikoyi ba musobiqa imshabi qadrdoni karda, bir dunyo minnatdor. Az tarafi Amonulloh Niyozi, on ham barodari shohi mo muhtaram Qori Said Muhammad Ibrohim Salmon hast ki bar fe'lan muqimi Turkiya mebosha, 100 dollar qadrdonlik qilibdir, bir dunyo minnat. Az tarafi Muhammad Ismoil jon Niyozi ki u ham bar fe'lan muqimi kishvari Turkiya hast. U ham 100 dollar amrikoyi ki barodari shoh hast, ba musobiqa imshabi qadrdoni kardast. Jahoni sipos. Az tarafi Muhibulloh Amini ba mablag'i 1000 afg'oni bu kechaki musobaqamizda qadrdonlik qilibdir. Bir dunyo minnatdor. 1-0. Tabdil. Shu nifrinin qavatini ikkingiz ham hurmat bilan qo'yib yuborsangiz, men xush bo'lajak oldingizdan. O kashtali ko'ynakli o'g'lon. Ey Rafiqjon, ofarin sanga. Kashtasiz tilloyi. Kashtasiz tilloyi. Sho'rda durum yaloyi. Qo'y nifrin umra olsin, yana aytib qo'yavermasin ichimdan havoyi. Bir hol. Serbest tabdil. Aferin, giyeving inisi Muhammad Ismail. Iberin qadrdonligingga men qoyil. Top o'ynalib o'tir ha maydonda. Tomoshabinlar ko'rishidir moyil. Aferin Rahmatjon, rahat difoang bilan. Tabdil. Yak hol. 2-1. Два Yava. Qo'mondon Ahmadgul, nosta Masrur ast. Be peshish ustod Abdulhay u Nurijon u Azizi u ustod Jasur ast. Guftori mo do'sto ami qadar. Baxshish bosha agar kudom kambudi u qusur hast. Tabdil, 2-1 tabdil. Jolinjon. 3-1. Dar pahluy ma amir varzishi viloyat ast. Ba chehresh ki bibini kon hikoyat ast. Kas ki roz azi ra paydo nakuna, bad u sohib g'amza u shikoyat ast. 4-1. Choraka. Muhtaram Qori sohib Muhammad Ibrahim Salmon. Muhtaram Qori sohib Muhammad Ibrahim Salmon, Ismoiljon Niyazi. Sizning jashn arusingiz chin yurakdan qutlu bo'lsin, aytdi Ismoiljon Niyazi ki barfe'lan muqimi kishvari Turkiya. Ko'zlang Ismoiljon Niyazining vahraha. Tabdil 5-1. Huzuri fizikisi yo'q, huzuri qalbisi bor Ismoiljon Niyazining. Bir dunyo minnatdor Ismoiljon Niyazi. Sanga desam, ey Ismoil, sanga desam, ey Ismoil, payomlaringga men qoyil. Top shuncha ancha o'ynalib o'tir, hamma kim buni ko'rishlikka moyil. Salomat bo'l, rafiq. Salomat bo'l, oshnamjon Ismoil. Tabdil bir. Bizning hurmatli do'stimiz rafiqi shafiqima muhtaram Qori sohib Abdulshukur, imomi masjidi Muqri va Chalish Poyin, yak shaxsiyati botaqvo va parhezgor va olim va donishmand, javoni faol, javoni hamisha bedor, javoni hamisha hushyor, javoni ki az xandahoyi azu mantiqa mesha gul va gulzor. Jashni arusi muhtaram Qori sohib Ibrohim ra guft, ya'ni tu zaboni ma shav ey jasur. Az tayi dil, tui yurakdan qutlu bo'lsin aytdi, bir dunyo minnatdor, bin shafiq va rafiq do'stim, muhtaram Qori sohib Abdushukur. Va hamchinon, oy Qari Said Muhammad Ibroyim, sizning jashni arusingizni mana Xoliq polvon, mas'uli kurash, ulusvoli Imom Said va hamchinon Inoyatullajoni birinchi kurash, sizning to'yingizni tuz yurakdan qutlu bo'lsin, aka. Va siz orqali Xoliq polvon va Inoyatullajon, ahli familingizga, og'a-iningizga va hamchinon qiblagohi muhtaramingizga qattiq muborak bo'lsin deb, voyki, Xudovand neku muborak aylasin. 3 5. 5-3, Qalaizor 5, Imom Said 3. Ey, ofarin, Azim chappa. Tabdil. Minnatdor Ibodullajoni Dilso'zdan. Bir dunyo minnatdor Ibodullajoni Dilso'zdan. Ey do'sto, ами касе як шай барои касе мета, моддиётш уқа арзиш надора, маънавиётш бисёр арзиш дора. Ibodullajoni Dilso'z барои ман як, барои дӯстон албатта. Ҳет оварда гуфт ки устодҷон, инамиро ма ба худат овардам, гуфт, нӯши ҷон мекунӣ. Ташаккур, Ibodullajoni Dilso'z. Arbob Jalil. Arbob Jalil oshpaz. پسر مرحوم تاغانی آشپز. جشن عروسی محترم قاری صاحب محمد ابراهیم را از صمیم قلب تبریک می‌گوید. جهان سپاس از تو عبدالجلیل یار قدیم من. Tashakkur, Arbob Jalil. Doktor. 6-3. از طرف قاری عتیق‌الله، از طرف قاری عتیق‌الله، پسر ارشد عبدالله همکار که بر ما است دلدار، ما هم کدم خو گفتار. بچگکش قاری عتیق‌الله جان است شهسوار. از ولایت سمنگان، از ولایت سمنگان محترم قاری صاحب الیاس، sizning jashni arusingizni tuz yurakdan, qori sohib Muhammad Ibroyim Salmon, Ilyos qori sohibning andivali. Sizning jashni arusingizni tuz yurakdan qutlu bo'lsin, aka, muhtaram qori sohib Atiqullajon, Abdullahi hamkoring Uloqaman o'g'li. Tashakkurlar, Atiqullajon, Samanganda bor fe'lan. Doktor Mansur, Rafiqjon, agar bir ancha shu tursang, Basir ko'r devodan tarafidan. Basir ko'r tarafidan bir 500lik bor, doktor Said Mansur. Asad Ko'rvadaning og'asining o'g'li tarafidan. Qancha? Haft. Arabistoni Saudiyadan muhtaram Alhaj Toyir Yo'ldosh, muhtaram qori sohib Muhammad Ibroyim Salmon, sizning to'yingizni tuz yurakdan qutlu bo'lsin, aka. Bir dunyo minnatdor Toyir Yo'ldosh hojidan, ki bor fe'lan muqimi Arabistoni Saudiya. O'z ustozini Al-Hofiz Fayzullohi Nazariya ko'pdan ko'p salom gondiriya, ki balfe'lan muqimi kishvari Turkiya, qori sohib Naqibulloh. 9-6. Do'stlar aziz, tomoshobinlar giromiy, hurmatli mehmonlar. Shoyi mo ijozai raftan xosta ast. Shoyi mo ijozai raftan xosta ast. Bo hamrohi do'stonshon yak jon, be Mansur, yak jon barxostan xosta ast. Az tarafi Basir Ko'r 500 afg'oniy, Mansurjon, sanga joiza. Xo'p, muhtaram mavlaviy qori sohib Muhammad Ibrohim Salmon Niyoziy. Shoyi mo ravon ravon ast. Shoyi mo ravon ravon ast. Gul muntaziri guldon ast. Xeyli do'stosh barish qadrdon ast. Ami do'st yori mo bisyor xandaruy u shirinzabon ast. Tashakkur, shoh sohib. Allohum. Ey Muhammad Ibrohim. Ancha, ancha, ancha farzandlar nasib aylasin. O'g'il aqtiq nasib aylasin. Hammasi tavfiqli va adabli, hofizi Qur'on bo'lsin, xodimi din bo'lsin. Baxayr bor shoyimiz Muhammad Ibrohim Salmon. Tabdil 6-10. 1. Ani. Qori Hoshim, sen kim, men kim, dik bo'lsin boshim. Hamisha tayyor bo'lsin nonu oshim. Bila gidard baxayr shu ulusvoli Ishkoshim. Na raqam, qori sohib Hoshim? Bo'ladi. Ofirin. Qorago'z, Sibg'atullojon Qorizoda, Habibulloh Rangorang, Xudoyberdi Majidiy, qori sohib Muhammad Ibrohim Salmonning to'yini tut yurakdan qutlu bo'lsin aytiya bular. Hamidjon Qorago'z, sendan ham tashakkur, Bashirjon Qorago'z, shirinso'z, yaxshi yuz, sendan ham tashakkur, Sibg'atulloh Qorizoda, sendan ham tashakkur, va Habibullojon Rangorang, sendan ham tashakkur, Xudoyberdi Majidiydan ham bir dunyo minnatdor. Xayyot va Nodir telfurush, Tangi tel. Xush kelibsizlar, rafiq. Bugun oqshomgi musobaqa Nodirjon va Hoji Habibulloh Xayyot. 12. 11. 12. 12 hol. 12 hol. Ya bitta bir nomar. تیم منتخب قلعه‌زل بیلن تیم منتخب چهاردره o'ynayapti fe'lan. Bir dunyo minnatdor Amanullajon Niyoziydan. Yow naloy manana la Amanullajon Niyozila ki bir fe'lan muqim kishvar Turkiya, 100 dollar, 100 dollar. Bugun oqshomgi musobaqamizga qadrdonlik edibdir. Voy, rahmat, raha. Bir jahon tashakkur, Amanullajon Niyoziy, sendan. 14-12. Nodirjon Tangitel, ya'ni Nodir telfurush. 13-14. Muhammad Ibrohim. Qori sohib Muhammad Ibrohimning to'yini tuz yurakdan qutlu bo'lsin, aka, Nodirxon telfurush. Habibullajon Hayot ham, Habibullajon Hayot ham qori sohib Muhammad Ibrohim Salmonning to'yini tuz yurakdan qutlu bo'lsin, aka. Bir dunyo minnatdor Habibullajon Hayot. Servis tabdil, 13-14.